yaphango chwng, yaphangnino chwng tabuk ma cherlainai. Sudu uswkangni Bangladesh ni phaibikha hau hau, aboni simi tini chwng bokhorok gami pusukya. Karon aboni age je accord, kubui accord, jeta government duita country, India bai je Bangladesh, o ha kotor bai ha kotor accord khlaimani, abo tini jora ang khnaya, abo implement khai nai kaham khlai. Hingkhe obono bo norok yago nai nai himlai di, chubalai di. Hingkhe baksa ano hwno, o phona nogo tong tongwi bo jora jora media ringo, jora jora bo YouTube o bo kok sao, jora jora bo Facebook o sawi tao bo sao, norok hwnwi mano. Kintu ani kok ang nokno sanai. Ang sikla tongphuru ang Jisuno mankha. Ani vision, ang Tripura hao Jisuni borok swnamnai. Kami kamio Christian motha swnamnai. Tabuk Tripura hao kami kami Christian motha wngkha. Aphuru ani omor 16 bosor, 1972 o. Ani vision, ani naharmung, nahari himmani abo tabuk success. Ang tabuk motamoti chakra kha, chakra wngya phano okra jor tilwngkha. Hingkhe jara norok je naharmung ba English bai hwnwi vision, o vision no twi jokhon norok ongkhor laikha, omo samung chaya sak norok ta yakar di. Him di. Kwchar majaro musuk duri kophon choma hai ta cholai di. Karon vision jodi no tongkha hwnkhe o illegal migrant tikhlainani nongni samung jodi tangwi tongkha hwnkhe abo chanai. Ar nongni vision tongo, kintu samung tangya hwnkhe abo ekta dreams, imang hai wngnai. Ar jodi vision sara ahaino samung tanglai khe khe abo time passing chwng thanai. Abo prottek leader rokno ang koina muchungo. Borom gwnang jara leader rok tao khabrum tongnai. Nongni kubui kubui da vision tong. Tang khang khe abo success wngnai. Kintu norok vision kwrwi bwskango election wng tong tabuk. ADC election phaio. Aboni pore 2028 o phainai Bidhan Sabha. Abono nahari tumun norok omo ani naharmung, omono ang khlaina bagwi himkha hwnwi hwnkha khle, kintu abo samung chaya. Nong time passing, time passing, norok bwskango political faida lutinani bagwi se samung tangmani khlainai. Hingkhe ang bwkha udru mudrungo chini Tripura ni bororok. Norok vision twi samung tangkhe nongno salute janogo, jekunu borok, jekunu leader, jesbang thwng. Hingkhe ang tangwi ongkhorwi miya, sajwk ang saka, ano baksa chajakya, oh, bo tang kok simi rwngwi tongkha, bo khe ongkhorya, ang chini Christian religion, chini guideline, chini constitution, aboni baire ang choli miya. Abo political, social work o chwng pura puri habwi miya. Norok jara habwi tongnai rok political side o, social work o norok khlai mano freedom, monong thani tongo. Ani thani kwrwi, ang tumuno oroni ongkhor sogwi phaikha hwnkhe se ang o samung rogo norok tangma jaga o ang gwdalwi mano. Omo wngkha nong thani kaisa information. Tao phaidi. Omo to kaham kok, tobe leri ta sichadi. Omo 1972 ni refugee kwchai tongmani. Obo thada thangbai kheno, omo cheri tikhlai bukhlai rohornani bagwi. Abotwi himmung samung kintu kotor tabuk jora tangmarok khnaya kho. Ar tong CAA bo haino, NRC ni bo haino, Supreme Court case rwlai phu, khoroksa rwkha, tei khoroksa ri phu, ang khe koina muchungo. O Tripura hani joto bukung barani leader rok, nor tumuno CAA, NRC hwnkhlai khoroktham khorokbrwi juda juda khlai Supreme Court o ba High Court o ta thangdi. Norok chapjakdi. Karon nong naharmung kaisa, nong samung kaisa Tripura hani. He nor chapjagwi nai, nor rwlaidi. A samung chanai. Jodi no chwng chapjakya, ang Kiri Debbarma thangkha, oh, phungna rikha, tei khoroksa thangkha, na, chwngno kiriya, government. Haino hai belai kheno uanama sinja eba kirima sinja. Haino hai dadak sidak mapli kasai phaikha social media o mokol baithang eba khuk baithang. Hwnkhe tei tabuk tei boksano puilano video ni mapli nugwino kaham khe saimanwi tongnai eba kaham kheno buji manwi tongkhna tinini mapli bo hai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei boksong tinini mapli bo bai se. Haino hai tini salo chini khoroksa sir haino hai social media o phainai. chini Tiprasa dophani bagwi nangkukmani kokrokno sawi khwnarikha eba chini tei tabuk jorao chini tei Tiprasa dophani bagwi samung khlai tonglainai eba chini tei neta montri chini sir songno nangkukmani kokrokbo kwcharwi sai khwnarikha. Tamni hwnba obo hai khe norok kaham khe samung khlaikha, kaham khe khlaidi hinwi nai. Obo hai khe chini Tiprasa dophani bagwi kwchar mwcharogo obo hai khe yakarwi thangkha hinkhe belaino chaya hinwi nai. Obo hai kokthairokno sawi nai, sawi khwnarikha chini tei takhuk tei bukhuk songno. Tei amoni yagulo bo belai kheno chini o sir chini tei Tiprasa dophani bagwi nangkukmani kokrokno kaham khe sobai sukrubwi sawi khwnarikha agini kahinirokno. Phaidi tei takhuk tei bukhuk song, chwng bisi kok saywi tini salo chini o sir chini tei takhuk tei bukhuk songno tamo hinwi kok kwcharkha eba tamo hinwi message rikha, phaidi chwng bisi kok saywi chini o sir ni khukni bisingtwi ba mampli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hinkhe tei takhuk tei bukhuk songno kisa kaham khe naitongdi tini no mampli no. Ani o Tripura hani takhuk bukhukno ang khulumo. Ani bwkha bisingo tabuk je kutugwi tongmani, khunju bai khwnawi, mokol bai nugwi, bises khlai phatarni bororok ahaino illegal babe hapmani, abono khwnawi nugwi angbo tongmanya. Hingkhe aboni twi kisa thaisa thainwi ang sana hwnwi ongkhorkha. Ani sathani chaya chuya tongkha norok nakarjakbaidi. Ar kaham hwnkhe ba norok o kokno khwnawi samungo thepadi. Ani o hani chini bororok. Bises khlai tabuk chini kongthai bara dal bidal samung khlai tongnairok, political babe wngthung, social babe wngthung, ubrum jabrum ba urumuru chwng bahai khe Bangladesh ni illegal migrant haphainairokno tikhlainani. Tabo central government bo kudiwi tongo, yapri seo. Hingkhe a logi o chini Tripura hao bo a hopring rwcharwi phaikha. Hingkhe ang kaisa muitu khlaina muchungmani hai se, chini Tripura hani borok ba sichana tamse ler. Tabuk India government ulabala wngyawi si swkangno chwng se ulabala wngna nango. Karon chini Tripura se tabuk sobche North East Indian bisingo illegal migrant o jaga habwinai bebago derajak. Chwng se kaphra nangmani, maitwk tungya chwng se sorok se tungsu. Hingkhe abo hai tabuk. Hingkhe tabuk kendro sorkar ba alka state rok khe borok sorok tung hai tung tongkha. Othocho chini khikrogo se maitwk khikrogo se hor. Chwng se tungna nangmani. Abo kaisa ang puila chengra mano. Indira Mujib jokhon accord khlaikha, sign rwlaikha, March ni 19, 1972 o. Abo 71 o establish wngkha, kintu 72 ni 19 tarik March o sign rwlaikha. Abo bumung wngkha The Indira Mujib Accord. Aro je tongkwrwi Bangladesh ni haphainairok, bises khlai chini North East India, West Bengal, tei kubun India part has eko bising bising haphaimani, oro borok approximate number phunukha 1 koti 50 lokho, 15 millions. Hingkhe sobche Tripura hao belai khe hapkha. A hapmani hisab ang kisa norok bai salaina muchungmani, obo ani hisab ya. Mo khoroksa AKM Atikur Rahman, Daily Star potrikani sompadok, tei khoroksa hwnkhe Subroto K Mishra, Journal of International Studies. Hingkhe bongni o 71 soni je bo swikha, AKM Atikur Rahman, Daily Star, bo swikha, Daily Star ni editor, Refugee in Tripura, bini boi tongo. Aro porikhe chwng sai mano. Hingkhe Subroto K Mishra, Journal of International Studies. Hingkhe bo swikha Tripura's mane The Refugees of Tripura Crisis of 1971. A boyo toitho je nukmani ang tini norok bai kok salainai. Hingke abono bo kaisa India Bangladesh ni je kaisa halok narwgwi je chini External Affairs India ni minister borok bo kaisa kok saka. Tai UNHCR borok bo respond khlaikha, 1971 ni Bangladesh ni refugee tamkhe Tripura o crisis khlaikha. Hingke ani thani joto twi hisab phaimani ang nono sai khwnarkha. Aboni bisingo chini Tripura ni breakdown je refugee je aswk khe happaikha, derarkha, total 1.5 millions, tar mane 10,50,000. Hingke camp o, refugee camp o tongkha prai 700,000, 750,000, mane 7,50,000. Tai refugee ni camp ni baire jara attiyo sojon ba omtwi jaga rogo tongkha yang yang, approximate borok hisab rwkha 7,50,000. Hingke district wise o borok distribution khlainai bo camp o bwswk tong, hai hisab ani thani tongo, West Tripura o 5,40,000, South Tripura o 3,30,000, North Tripura o 2,40,000, Dhalai district o 1,50,000, Khowai o 1 lokho. Hingke totally 1.2 million refugee Tripura o tongo. Hingke aswk khe o refugee rok a somoi tongmani, a camp ni buphuru bahai khe biyang twi tikhlai tlangkha. Tobe kaisa khub bwkha nangjaknai kok, abo jolijaknai kok buya, abo nini ani kok samani kok ya. Ani mokol baithang nukmani, ang class 7 ni student aphuru, Bishramganj High School ni, aphuru high school, tabo higher secondary school. 71 o, 1971 ni, ya, 72 ni January dige jokhon school o phaikha, ani ang phayung, ani ayung ni bwsala Santosh Debbarma. Chwng phai sokpaidrop chini camp ma Bishramganj o. O Bishramganj ni Amtoli ni je ponchayat office sokchajak kha. Hokolung lung janla twi hogo ongkhorkha. Ang chwng salaikha tam bahai wngkha hwnkhe sabjani hor sok khirkha hinwi sao. Abo hai khe ponchayat secretary ni office sok khirkha. Aro to bebak family register tongo. Hingke ulo hati barsani pore bazar, Bishramganj bazaro tin kwbai latha bai buinai tang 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 khe buinai khwnabai di, suno sunen sunen ni tamo khe chini ponchayat register boi khamwi thangwi kha, office khamwi norok tabuk jani jani elakani phaiwi nokni bumung tisa phaibaidi. Hingke uansugwi naidi, tamgwi Bishramganj o ponchayat office kham. Ar khambai pai tangwi tin buinai announce khlaikha phaibaidi. Aboni ukulo tam tong takhur bukhur uansugwi naidi, abo kintu balugwi thangkha. Acha, tabo aboni pore hingke je refugee no twinai kaisa je agreement wnglaimani Indira Mujib 1972, abo asole kubui ebong official samung, jeta wanjirok Tripura hani o je refugee rokno twinai chukti khlaimani. Tamo chukti hingke abono bebak Bangladesh o kiphilwi ma twlangbainai. A somoio borok number phunukha 1.2 million, tar mane 10,02,000, sorry, ya 12 lokho, 12 lokho. Hingke borokno tam khlaikha, onek rang puisa rwinai, dera khora kamaimani manwino sorkar chubainai, bongno ekta punorbason rehabilitation rwkha. Tabuk phaidi, Omo hai data jara tabuk Bangladesh ni refugee phainairok, illegal migrant phainairok, norok jodi no obo hai samung tangwi tongkha khe ang salute janogo, belai khe hambai. Jara politician rok, social work, bibhinno bhabe tabuk ang khwnao, romlaio, police o joma rwlaio, mono kiphilwi ma rohobainai. Kintu ani kaisa swngmung wngkha hai se, o je Indira Mujib ni je accord, a accord ni je prai 25 lokho, mane 15 lokho, sorry, 25 lokho le 15 lokho, a 15 lokho a somoini camp o je tongbaimani ang data rwkha, borok le that thangkhana. A Indira samung da tangjak khana, abo norok kisa khobor nadi, a toithono public sai rwdi, hai khe se chwng sinai, a yaphango chwng, yaphangnino chwng tabuk ma chellainai. Sudu uswkangni Bangladesh ni phaibikha hau hau, aboni simi tini chwng bokhorok gami pusukya. Karon aboni age je accord, kubui accord, jeta government duita country, India bai je Bangladesh, o ha kotor bai ha kotor accord khlaimani, abo tini jora ang khnaiya, abo implement khainai kaham khlai. Hingkhe obono bo norok yago nainai himlaidi, chubalaidi. Hingkhe baksa ano hwno, o phona nogo tong tongwi bo jora jora media ringo, jora jora bo YouTube o bo kok sao, jora jora bo Facebook o sawi tao bo sao, norok hwnwi mano. Kintu ani kok ang nokno sanai. Ang sikla tongphuru ang Jisuno mankha. Ani vision, ang Tripura hao Jisuni borok swnamnai. Kami kamio Christian motha swnamnai. Tabuk Tripura hao kami kami Christian motha wngkha. Aphuru ani omor 16 bosor, 1972 o. Ani vision, ani naharmung, nahari himmani abo tabuk success. Ang tabuk motamoti chakra kha, chakra wngya phano okra jor tilwng kha. Hingkhe jara norok je naharmung ba English bai hwnwi vision, o vision no twi jokhon norok ongkhorlaikha, omo samung chaya sak norok ta yakardi. Himdi. Kwchar majaro musuk duri kophon choma hai ta cholaidi. Karon vision jodi no tongkha hwnkhe o illegal migrant tikhlainani nongni samung jodi tangwi tongkha hwnkhe abo chanai. Ar nongni vision tongo, kintu samung tangya hwnkhe abo ekta dream, imang hai wngnai. Ar jodi vision sara ahaino samung tanglaikha khe abo time passing chwng thanai. Abo prottek leader rokno ang koina muchungo. Borom gwnang jara leader rok tao khabrum tongnai. Nongni kubui kubui da vision tong. Tangkha hwnkhe abo success wngnai. Kintu norok vision kwrwi bwskango election wng tong tabuk. ADC election phaio. Aboni pore 2028 o phainai Bidhan Sabha. Abono nahari tumun norok omo ani naharmung, omono ang khlaina bagwi himkha hwnwi hwnkha khle, kintu abo samung chaya. Nong time passing, time passing, norok bwskango political faida lutinani bagwi se samung tangmani khlainai. Hingkhe ang bwkha budru mudrungo chini Tripura bororok. Norok vision twi samung tangkhe nongno salute janogo, jekunu borok, jekunu leader, jesphang thung. Hingkhe ang tangwi ongkhorwi miya, sajwk ang saka, ano baksa chajakya, oh, bo tang kok simi rwngwi tongkha, bo khe ongkhorya, ang chini Christian religion, chini guideline, chini constitution, aboni baire ang choli miya. Abo political, social work o chwng pura puri habwi miya. Norok jara habwi tongnai rok political side o, social work o norok khlai mano freedom, monong thani tongo. Ani thani kwrwi, ang tumuno oroni ongkhor sogwi phaikha hwnkhe se ang o samung rogo norok tangma jaga o ang gwdalwi mano. Omo wngkha nong thani kaisa information. Tao phaidi. Omo to kaham kok, tobe leri ta sichadi. Omo 1972 ni refugee kwchai tongmani. Obo thada thangbai kheno omo cheri tikhlai bukhlai rohornani bagwi. Abotwi himmung samung kintu kotor tabuk jora tangmarok khnayakho. Ar tongo CAA bo haino, NRC ni bo haino, Supreme Court case rwlaiphu, khoroksa rwkha, tei khoroksa riphu, ang khe koina muchungo. O Tripura hani joto bukung barani leader rok, nor tumuno CAA, NRC hwnkhlai khoroktham khorokbrwi juda juda khlai Supreme Court o ba High Court o ta thangdi. Norok chapjakdi, karon nwng naharmung kaisa, nwng samung kaisa Tripura hani. He nor chapjagwi nai, nor rwlaidi. A samung chanai. Jodi no chwng chapjakya, ang Kiri Debbarma thangkha, oh, phunukna rikha, tei khoroksa thangkha, na, chwngno kiriya, government, chwngno sak nangya, chini tomung chwng chapjakya, saimano chini phan kom. Chapjakhe se phan, chapjakhe wang, wang kuwagwi thango. Tei teisa kok, ta Tripura o haino, eje tabo ADC phai sokbai kwa. Kwbangma dol tongo chini bisingo, Tipra Motha, IPFT, nini Tripura State Democratic Party phu, Tripura tamo, ei, nini Statehood Demand Party, Committee phu. Kaham kok, nwng bokhorogo phaikya. Ao, himna nango, samung tang nango, Tiprasani bagwi. Kintu ang kaisa norokni takhuk Tiprasa, ang koina muchungo. Oro ani or tongwi nai. Jotto group ni leader, norok tamni bai kwthalwi miya, abo chwng sai miya. Kintu dopha le kaisa se. Hingke kaisano nahamung, nwngbo hwno Tripuraland, aboni bade se ta Motha bo hwno Greater Tripuraland, tai Statehood Committee bo hwno Tripuraland, hingke a samung kaisa tangna bagwi jokhon himlaikha hingke, abo lama kaisao chapjagwi thangkha hingke, bolongo ayang sogwi sin swkang a kamio mwsa mayung malai kheno thansa khe tongkha, mwsa mayung riphir hori mano. Nwng saichung khe kiri, borok nwng kharnai nale warjagwi ses wngnai. Thik abo haino chini samung chanani thangdi je himlai tongmani. Oi je him muhani ang Kokborok kisa sana nango, ang bo Kokborok manthaiya, abo Ingraji bai hwno movement, Bangla bai hwno andolon. A andolon Kokborok wngkha himlaimani. Himdi thangdi, abono norok jodi himlaikha hwnkhe yapri baksa khe himlaidi. Ar bwskango ADC election. Nongni bektigoto nong party aro sorkar chana bagwi ya. Tiprasa kaisa Tiprasano se sorkar ni hamari rinani bagwi se ble. Hingke no tamwi chapjagwi khlaimaya wngnai, chapjagwi election o batadi. Thansa khe batalaidi. Ar ang ticket maya, bini dol thangkhe, bobai kwthak khe ang mohai minister wng manglak, EM wng manglak, MDC sai manglak, chairman sai manglak, hingke nwng saboni bagwi o samungo ongkhor? Tipra dophani bagwi se. Tiprasano se chair achurdi. EM ni, MDC ni, chairman ni, nini member ni, a chair o chini Tiprasa se ma achurunai. Amoi omo nani last kok. Norok chapjakdi. O kokno kaisa khibdi. Ingraji bai hwno, "I do for my people" hai ta hwndi. "I do with my people" hwndi. Ingraji bai. Mane ang Tiprasani bai samung tango hai ta hwndi. Ang Tiprasa bai se samung tango. Ani dopha bai samung tango. Ani dophani bagwi ang samung tango ta hwndi. A jaga ohongkar phainai. Aboni samung ya. Tiprasa kwrwi khe nwng tamo samung tangnai oro boroni Greater Tipraland, boroni Tipraland, boroni sorkar, boroni ADC. Aboni o statement, o concept no change khlaidi. Every leaders, that is my humble request, each leader, don't say, "I work, I do this movement for my Tiprasa." Don't say "for." You delete the "for." You keep, "I do this work with my Tiprasa, and Tiprasa is with me. I am with Tiprasa." O conception twinai jodi norok himkha hwnkhe norok success wngnai, samung chanai, omo nani paithak, nong thani kobongmung, permanently babe, omo khe tei kaisa bedek, permanently babe illegal no batharna thangkhe, ang kisa donai, norok khunjukai kaham khlaidi, border security, abono tight ma khlainai, abono tight khlaiya khe bejal tongo, intelligence gathering, abono ma nainai, identify ma khlainai, Tai border fencing kaham da tong kwrwi hapmaya jat. Tai long term strategic tei khe tamo economic development ma khlainai. Tai chini ei Tiprasano chini manthaino, right no thik babe rwnani bai chesta ma khlainai. Tema khe, tei kaisa hwnkhe chini borok komimani abono chwng protect khlaina thang khe chini Tiprasa right no taratari chwng ma rwnai. Tai international cooperation tong nangnai. Karon Bangladesh bo cooperation kwrwi India simi ban thema bai choliya, aboni international cooperation. Bon bai omono kaisa thaije thuichu chini long term kisuta chwng illegal migrant no atkina thang khe chini sudu sanma bai choliya, chwng rohorma bai choliya. Onek chwng football thwngphuru bladder phadio chura leak no wansa kok bai. Abo twiyo chongpho se, a twi leak nugo, a bladder leak nugo, abono chura leak. Amoino onek sep sap rohoro hapaio, rohoro hapaio, abo wnglak. Amoino omorok jodi step nahake, strategy nahake, permanent mo stop wng thanai illegal migrant. Haikhe chwngbo kaham khe tongwi manai. Belai hambai, khulumbai kha.